Коронавирусы эпидеми республикӕйы территорийыл кӕй апарахат, уый фӕстиуӕгӕн бирӕ ахуырадон уагдӕттӕ ӕмӕ куыстуӕттӕ ӕрцыдысты ӕхгӕд. Ис нӕм ахӕм уагдӕттӕ дӕр, кӕцытӕ кусынц ӕрвылбонон режимы, фӕлӕ хъахъхъӕнынц ӕдасдзинады нормӕтӕ. Ахӕм куыстуӕттӕй сӕ иу медико-социалон центр. Ацы уагдоны дохтыр нын куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ ам фылдӕр цӕры хистӕр кары адӕм, ӕмӕ уыдонӕн та сӕ иммунитет у лӕмӕгъ. Уымӕ гӕсгӕ аразынц ӕппӕт дӕр, цӕмӕй низ ма апарахат уа медико-социалон центры. Мы заинтересованы, чтобы наши постояльцы не заразились COVID-19, потому что у них у всех иммунитет ослаблен, и мы стараемся избегать, чтобы не посещали нас постояльцев, не посещали ни родственники, ни знакомые. Так мы все делаем со своей стороны, ежедневно проводим осмотр постояльцев, измеряем артериальное давление, термометрию. Конечно, бывают случаи заболевания больных, но мы своими силами справляемся. Но эти заболевания, как ОРВИ, бронхит, расстройство желудочно-кишечного тракта, ну, несложная патология, ну, а более сложную патологию мы уже обращаемся в РММЦ. Эпидемиологон уавӕр хынцгӕ ӕмӕ санитарон домӕнтӕ бахъахъхъӕныны нысанӕн ныртӕккӕ уагдоны ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у медицинон маскӕтӕ дарын. В настоящее время всеми сотрудниками соблюдается масочный режим. У постояльцев, те, которые самостоятельно могут обслуживать себя, самостоятельно передвигаются, они все тоже соблюдают масочный режим. Но для лежачих, я думаю, что это нет необходимости, чтобы они тоже были в масках. Так мы стараемся своими силами как-то справляться. Уагдоны территоримӕ ӕрбахизынӕн алкӕмӕн фадат нӕй, уымӕн ӕмӕ ацы адӕмы ӕнӕниздзинад хъуамӕ алыварсонӕй хъахъхъӕд цӕуа, цӕмӕй уыдон ӕдӕрсгӕ хизой сыгъдӕг уӕлдӕфмӕ. Стыр хъусдард ма здӕхт цӕуы уагдоны сыгъдӕгдзинадмӕ дӕр. Бон ӕртӕ хатты ӕфснайд цӕуынц хатӕнтӕ сӕрмагонд дезинфекцигӕнӕн ӕрмӕджытӕй. Цыбыр дзырдӕй ӕппӕт дӕр арӕзт цӕуы, цӕмӕй ацы уагдоны территоримӕ низ ма ӕрбахиза. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон».